Kroz kamen živi nosih ruke dvije kao dva znamena. Sad ruke ove trudne žive u srcu tog kamena. Bilo im je krivo što ne odgonetnuše jezika kojim bi mogli razgovarati sa stablima u šumi, njima, ljudima. Pa donesoše ognjeve i spališe šumu do korijena, te iz nje izletješe vitorozi ljeljeni u trku i rastrkaše se na sve 4 strane. Gonili su ih bezdušno u hajci što je rasla, ali se oni posakrivaše vješto u iskrslo kamenje, koje ni vatra ne mogaše da opepeli. Tu se utisućiše i mladi sad uporno čekaju da nova šuma naraste i da se ponovo nasele u ono okrilje iz zapamćene priče iščezlih otaca i djedova. Ovdje je prisutan onaj koji po vjernom očitovanju reče: Az esam loza istinija, a otac moj je vinogradar. I vsaku rozgu na meni, a ploda ne da ja ću odsjeći. Al onu koja rađa, da polje bude bolje, da slađi dar i plod veći čistim. Vi već ste čisti slovom istim koje vam glagoljah. Bacite zato tvari svoje u oganj ovog plama. Budite tako u meni, a ja ću svakako u vama. Kao u onim što sam od iskoni koje voljah. Az esam loza, a vi ste grozje. Ovdje je prisutan onaj što spreman je uvijek na riječ i na djelo, gdje riječ je od prijeka lijeka, a djelo kao vrelo gvozje. On čeka me od vijeka, on čeka i vidim ga zacijelo i silazim k njemu kroz to bijelo lozje. Ovdje je prisutan onaj koji na moja usta tada reče: kako se u ovo veče sva ostrva razbježaše i gore se više ne nađoše, jer je vrijeme blizu. I reče k tomu još veće, da zbačena bi na zemlju otrovna guja aždahaka, što zabludi vas svijet vasioni iz ždrijela svog mraka. Da čistih je malo na zemlju stalo, da anđela nije ostalo. Pa teško onim koji žive na kopnu, teško onima na moru, jer opaka zvijer raširi krila i sakri zoru, znajući da vremena ima malo. I kuga bi, i rat, i glad, pa žvata smo jezike svoje od bola, i dava smo ruke svoje, i dava smo vrelu krv i srca gola, želeći smrt, ali smrt je od nas bježala, jer je vrijeme blizu. Ostavi zato oca i majku, ostavi brata i sestru,
Oslobodi se svijeta, prezri njegov cvijet. Ostavi grad na ishodu, ostavi grad na zapadu. Izgradi grad u sebi, okreni lice svom gradu, jer je vrijeme blizu. U nizu triju sila, u svijetu snage stuba svjetlosti zrače. Sunce, mjesec i savršen čovjek snage su makrokozma. On i djevica i sred njih snage mikrokozma znače. Da carstvo nebesko je u nama, treba da se zna. Da carstvo nebesko je van nas, neka se spozna. I eto tako, sva ostrva pobjegoše i gore se više ne nađoše. Sve zvijezde su nam se javile, ali sve zvijezde zađoše. Pa kto čini nepravdu, neka i dalje nepravdom prijeti. Kto pogan jest, neka se još pogani. I svet, kto je, neka se još sveti, jer je vrijeme blizu. Vas, koji ste čisti, sad mačem će da gone sa svakoga stanka. I kao podvig hvalit će čas tvog mučnog i mučkog rastanka. Stog uzmi štit i oklop, izvuci mač na svoje goniče. Kroz smrt uništi smrt, uzdigni tako jedino žiće, jer je vrijeme blizu. Pa neka otvori oči kto hoće da vidi, neka otvori uši kto hoće sada da čuje. Jednim okom nek odmjeri i žali i hridi oko nas, drugim nek zađe u sebe duboko da nađe svoj glas, jer je vrijeme blizu.